Franciszek Karpiński Laura i Filon Już miesiąc zeszedł, psy się uśpiły I coś tam klaszcze za borem Pewnie mnie czeka, mój Filon miły Pod umówionym jaworem Nie będę sobie warkocz trefiła Tylko włos zwiąże splątany Bo bym się bardziej jeszcze spóźniła A mój tam tęskni kochany Wezmę z koszykiem maliny moje i tę plecionkę różowe, Maliny będzie jedli oboje, Wieniec mu włożę na głowę. Prowadź mnie teraz miłości, śmiała, Gdybyś mi skrzydła przypieła, Żebym najprędzej bur przeleciała, Potem filona ścisnęła. Otóż już Jawor, nie masz miłego, Widzę, że jestem zdradzona, On z przywiązania żartuje mego. Kocham zmiennika Filona. Pewnie on teraz koło bogini swej czarnobrewki, dorydy, rozrywkę sobie okrutną czyni kosztem mej hańby i biedy. Pewnie jej mówi, że obłądzona, wspieram się w drzewa i bory i zamiast jego białego łona, ściskam nieczułe jawory. Filonie w ten czas, kiedy mnie znała jeszcze miłości szalonej, Pierwszy razem ją w Twoich zdybała Oczach i w mowie pieszczonej Jakże mnie mocno ubezpieczała, że z Tobą będę szczęśliwą, A z się chytrze ukryć umiała, że bywa czasem fałszywą. Słabą niewinność łatwo uwiodą. Teraz, wracając do domu, nauczać będą moją przygodą, żeby nie wierzyć nikomu. Ale któż zgadnie, przypadek jaki dotąd zatrzymał Filona? Może on dla mnie zawsze jednaki? Może ja próżno strwożona? Lepiej mu na tym naszym jaworze koszyk i wieniec zawieszę, Jutro paść będzie trzodę przy Boże, znajdzie, jakże go pocieszę. Och nie, on zdrajca, on u dorydy, On może teraz bez miary, Nas prośny z nią się wydał bez wstydy, a ja mu daję ofiary. Widziałam wczoraj, jak na nią mrugał, Potem coś cicho mówili, Pewnie to dla niej ten kij wystrugał, Co się mu wszyscy dziwili. Jakżeby moję hańbę pomnożył, gdyby od laury uwity wieniec na głowę do rydy włożył, jako łup na mnie zdobyty. Wianku różany, gdym cię splatała, krwią się rąk moich skropiła, bom Twe najmocniej węzły spajała i z robotą się kwapiła. Teraz bądź świadkiem mojej rozpaczy i razem naucz Filona, jako w kochaniu nic nie wybaczy prawdziwa miłość wzgardzona. Tłukę o drzewo koszyk mój miły, rwę wieniec, którym splatała, te z nich kawałki będą świadczyły, żem z nim na wieki zerwała. Kiedy w chrościnie filon schroniony, Wybiegł do laury spłakany, Już był o drzewo koszyk stłuczony, Wieniec różowy stargany. O! Popędliwa, o ja niebaczny, lauro, poczekaj, dwa słowa. Może występek mój nie tak znaczny, może zbyt kara surowa. ja tu przed dobrą staną godziną, długo na ciebie klaskałem. Gdyś nadchodziła, między chruściną na umyślnie się schowałem. Chcąc tajemnice twoje wybadać, co o mnie będziesz mówiła, a stąd szczęśliwość moje układać, ale czekałem zbyt siła. Pierwsze twe skargi o Dorys były, sądź o mnie, Lauro, inaczej. Kogóż by wdzięki tamte wabiły, kto cię raz tylko obaczy? Prawda, że czasem z nią się bawiło, mając znajomość od długa, ale kochania nigdy nie było. Nie już ten kocha, co mruga. Oto masztęki, po nim znamiona, niebieskie, gładko rzezane, w górze zobaczysz nasze imiona, obłędnym węzłem związane. Cóżem zawiniłbyś mię gubiła przez twój postępek tak srogi? Czyliż dlatego, żeś ty błądziła, ma ginąć filon ubogi? Jeśli się za co twych gniewów boję To miętwa rozpacz strapiła Długą kupował ciekawość moje Łzami się ją swemi płaciła Ale w tym wszystkim złość nic nie miała Wszystko z powodu dobrego Ja wiem, dlaczegoś tyle płakała Ty wiesz mój podstęp, dlaczego? Dajmy już pokój troskom i zrzędzie Ja cię niewinnym znajduję Teraz mój filon droższy mi będzie, bo mię już więcej kosztuje. Teraz mi laura za wszystko stanie, wszystkim pasterkom przodkuje i dogniewują wzrusza kochanie i dla miłości daruje. Jedna się Dorys wyłączyć miała, jej pierwsze miejsce naznaczę na to wspomnienie drżę zawsze cała cóż, kiedy cię z nią obaczę dla twego lauro przypodobania przyrzekam ci to na głowę chronić się będę z nią widywania w żadną nie, w nie idę rozmowę czymże nagrodzę za te ofiary nie mam prócz serca niemego jedne ci zawsze przynoszę dary przyjmij jako co nowego Któżby dla ciebie nie zerwał w węzły przyjaźni co mnie nęciły w twej pięknej twarzy wszystkie uwięzły nadzieje moje i siły ja mam mieć spłaczu po twarzy smugi ale jak mi się nadarzy spleść i ułożyć warkocz mój długi mówią że mi to do twarzy Gdyby mi akast dawał swe brogi ze złotem swojej izmeny, rzekłbym: Akaście, tyś jest ubogi, Bo moja Laura bez ceny. Ani ja pragnę szczęścia wielkiego, Które, choćbym też i miała, Za jeden uśmiech filona mego, Zarazbym z chęcią mieniała. O światło moje w pośród tej nocy, zagrodo mego spokoja. Ty jeszcze nie wiesz o twojej mocy, a ja czuję ją, o moja. Połóż twą rękę, gdzie mi pierś spada, czy słyszysz to serca bicie? Za uderzeniem każdym ci gada, że cię tak kocha jak życie. Daj mi ust, z których i niepokoje, i razem słodycz wypływa. Tą drogą pośle zapały moje, aż gdzie twa dusza przebywa. Czy w każdym roku taka skochania jak w osiemnastym mozoła? Jeśli w tym nie masz pofolgowania, jak człowiek miłości wydoła? Ściśnij twojego lauro filona, ja cię przycisnę wzajemnie, serca zbliżone łonem do łona rozmawiać będą tajemnie. Ty mnie daleko ściskasz goręcej, a jam cię tylko dotknęła. Nie przeto filon kochasz mnie więcej, miłość mi siły odjęła. Lauro, coś dotąd dla mnie świadczyła, jeszcze dowodzi to mało, że mnie tak kochasz, jakieś mówiła, jeszcze mi prosić zostało. Tegom się miała z Ciebie spodziewać, jakże to skarga niezbożna, nie proś, nie kasz mi, Ty mnie chcesz gniewać, kochać cię więcej nie można. Kiedyż mnie za to nie będziesz winić, i kiedyż będziesz wiedziała, co do dzisiejszej łaski przyczynić, że taka miłość nie cała. Filonie, widzisz wschodzące zorze, już to drugi raz kurpieje, Trochę przydługo bawię na dworze, Jak matka wstała, truchleje. Żal mi cię puścić, nie śmiem cię trzymać, Kiedyż przyspieszy czas drogi, Gdy z moją laurą i słodko drzymać i bawić będę bez trwogi. Miesiącu, już ja idę do domu. Jeśliby kiedy z Dorydą Filon tak trawił noc pokryjomu, nie świeć, niech na nich dżdże idą, idą.